Tallinna tänavate lumekoristust raskendavad pikalt parkima jäetud autod. Alanud on ajutise parkimiskeelu periood ning jälgida tuleb liiklusmärke. Estonia puiestee, Kaubamaja tänava, Rävala puiestee ja teatriväljaku vaheline kvartal uueneb. Kehtestatud detailplaneering näeb ette kohaliku identiteeti rõhutava jalakäija sõbraliku linnaruumi loomist. Tere õhtust, käes on esmaspäev 4. detsember eetrist Tallinna uudised. Tallinnas on alanud tänavatelt lume äravedu. Eelmisel nädalal viidi Tallinna tänavatelt ära ligi 60 000 kuupmeetrit lund. Muret teevad aga parkimise ja peatumise keelualas seisvad autod, mis takistavad lumesahal töö tegemist. Lund on linnas piisavalt palju, et tekitada tõeline jõulutunne. Kohati on aga lund sedavõrd palju, et ilma välja vedamata enam liikuma eriti ei saa. Eks igaüks sätib oma liikumised niisuguseks, nagu on võimalik. Ma lähen sinna, kus on selline marsruut, kus ma kõige vähem pean jala käima ja kus ma tean, et on teateed, kus on teed puhastatud. Linnaosad on sisse seadnud lumekoristamise päevad. Tänavatele paigutatakse vastavad liiklusmärgid, et inimesed teaksid sel päeval eemale hoida ja autod mujale parkida. Vaatamata sellele, et liikluskorraldusvahendid on kõik välja pandud, inimesed, autojuhid kipuvad ikkagi rikkuma ja parkivad nii nagu te näete tee äärde ja siis rikkudes sellega tee puhastusmasinate graafikud, et osalised teed saab puhastada, osalised ei saa. Tegelikult räägib heakorraeeskiri ka neist autodest, mis jäävad lumekoristusele ette ja sahk peab neist mööda sõitma. Parkitud sõiduk siis mingil põhjusel häirib lumekoristustöid, siis sõiduki kasutaja on ise kohustatud 1 meetri ulatuses sõiduki ümbert lumekoristama. Kõik linnakodanike teate, et kas siis koristamata lumest või ebakvaliteetselt tehtud tööst võib edastada linna abitelefonile 14410. Ja võib siis sisestada ka linna heakorraljastuse infosüsteemi, mis on siis otsingumootorite vahendusel leitav. Nädala jooksul on Tallinnast välja veetud ligi 60 000 tonni lund. Seda on parasjagu ühe väiksema kaubanduskeskuse jagu. Lumi viiakse 10 eri kohta. Talv on alles alanud, seega suurem lumesadu on alles tulekul. Olge tähelepanelikud liiklusmärkide suhtes, sest need on üles pandud meie kõigi hüvanguks. Tänavu 10 kuu jooksul on Eestis olnud 5 rongi inimesel otsasõidu juhtumit ning 5 suitsiidi. Raudteeliiklus on ja jääb liiklejatele ohtlikuks, sest ronge tuleb järjest juurde, nende graafikud tihenevad ning kiirused suurenevad. See kõik nõuab rohkem turvameetmeid ning suuremat valvsust ka jalgsi liiklejate poolt. Nõmme linnaosa elanikele on rongid igapäevased. Lääne suunal sõidavad rongid varasemast kiiremini ning uusi elektrironge lisandub lähiaastatel juurde. See manitseb elanike enam ettevaatusele. Et liinil on kiirrongid ja siit Pääskülad Balti jaam liinilt sõidavad läbi ka rongid, mis lähevad Balti jaamast järgmistele nii-öelda kaugmaaliinidele. Ehk kõik rongid ei peatu jaamades. Kus peaksid Nõmme elanikud olema eriliselt valvsad? Tasub seda vaadata selliselt, et kus on kõige parem nähtavus. Ehk sellised kohad, kus tekivad kurvid ja rong võib kurvi tagant välja tulla, et seal on vaja kindlasti rohkem tähelepanu sellele raudteeületussõidu kohale ka panna. Tallinna piirkonda on viimastel aastatel rajatud tunneleid. Veerenni ülekäigule seati üles voorid ja elisignaal. Kogu linna ulatuses on rajatud piirdaiad. Tuisus või uduga ei pruugi foorituled jalakäijatele olla nähtavad. Igasugune tehniline lahendus on abivahend ja kindlasti ei garanteerita enam õnnetusi ei juhtuks. Et Veereni näitel rääkides ka, et Veereni raudteeülekäik on tõesti koht, kus need foorid on abiks. Igal aastal rajab Eesti raudtee 4-5 tunnelit. Kliimaministri käskirjaga peab tulevikus raudteeületuskohad jagama kategooriatesse. Sõltuvad siis kategooriast varustada juba kas erineva varustusega või ütleme teatud kiiruste puhul ka ehitada tunnelid. Kunagi olid raudtee ääres sildid hoidu rongi eest ja võites minuti kaotad elu. Taavi Viirsalu tõdeb, et väljas on uued sildid, mis manitsevad ettevaatusele. Kui raudtee ülekäigu koha peale sattuda, siis raudtee ülekäigu otseliikumist takistavate tõkete küljes on kollane nii-öelda hoiatussilt, kus on nii-öelda suurelt kirjas ettevaatust rong. Parasjagu rongilt tulnud vanaema Eevi kinnitab, et lapselapsega räägitakse liikluses sageli.
raute peale, me oleme teist korda ja olen rääkinud talle neid asju. Aga linnas bussiga sõites olen palju rohkem seletanud ja ta teab neid asju. Rävala ja Estonia puiesteede vahelisel alale ehitatakse Meloni kaubanduskeskus ja projekteerijate maja asemele Rävala galerii kaubandus- ja ärikvartal. Kaht puiesteed hakkab ühendama tänav, mis kulgeb kvartalist läbi. Võidutöö, milline hakkaks uus kvartal välja nägema, selgus 4 aastat tagasi. Planeering algatati aastal 2005. Järgmise aasta jooksul loodetakse saada paika hoone sisemised lahendused. Seejärel hakatakse taotlema ehitusluba, mis kõik omakorda võib aega võtta kuni 2 aastat. Aga kui nüüd rääkida sellest, et mis Tallinna jaoks selle planeeringu juures vaatled kõige olulisem on lisaks sellele, et siis tekib sellele piirkonnale terviklik ruumiline, muuhulgas ka mahuline visioon, on tegelikult just nimelt inimeste liikumine ja inimeste käiguteed ja see, et võimalikult hea oleks liikuda ka jalgsi. Kinnitatud detailplaneering hõlmab suuremat ala, mis jääb Solarise keskuse ja kaubamaja vahele. Ning sinna sisse jäävad ka näiteks juba renoveeritud teatrimaja residents, endise Eesti Teaduste Akadeemia Instituudi hoone ja Tallinna Ülikooli Akadeemilise Raamatukogu hoone. Keskline arengu seisukohast, mis puudutab ka siis kvaliteetset tänavaruumi, on see planeering kindlasti äärmiselt oluline, sest nii-öelda fikseerib ära ühe konkreetse eesmärgi detailplaneeringu kujul ja see annab väga palju nii-öelda suunda ka sellele, et kuidas piirneva ühistransporti arendamisega ja tänavaruumi arendamisega edasi minna. Eile algas adventiaeg. Nagu traditsiooniks on saanud, süütasid Tallinnas Raekoja platsi kuusepuul esimese adventiküünla Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ja Tallinna praost Jaak Aus. Täna õhtul me ka nagu ka varem tuleme kokku, istume ja siis mõtleme selle peale, mis oli sel aastal, mis läks hästi ja võib-olla ei läinud väga hästi. Tegelikult see on aeg, millal oleks vaja mõelda mitte igapäevase väljakutsete peale, mitte rutiini peale, vaid selle peale, mis on kõige tähtsam. Aga ma arvan, et igale inimesele kõige tähtsam on tema perekond. Ma olen mõnikord isegi rõhutanud, et kui jõuluaeg on selline lühikene aeg, siis minu arvates võiks jõuluaeg olla tegelikult inimeste elus iga päev. Iga päev võiks olla rõõmsad, iga päev võiks olla paremad, iga päev võiks olla hoolivamad, iga päev võiks olla tähelepanelikumad. Kõik see, mis me teeme jõuluajal, võiks olla tegelikult iga päev lahutamatult meie osa. Eesti tähtsaimad väljakud tehib tänavu 14 meetri kõrgune kahar kuusepuu, mis saabus siia Kiili vallast Nabala külast. Raekoja platsil on avatud ka jõuluturg. Järgmise aasta Tallinna linna eelarve eelnõu kohaselt tehakse spordivaltkonna suurim investeering Kadrioru staadioni renoveerimiseks. Samuti alustatakse ettevalmistustega 2025. aasta Euroopa spordipealinna aastaks ning jätkatakse liikumis- ja sportimisvõimaluste laiendamisega linnaruumis. Lisaks on eelarves kavandatud vahendeid väiksemate tööde tegemiseks spordiasutustes. Kokku on spordi- ja liikumisharrastuste valdkonna tegevuskuludeks kavandatud 23,2 miljonit eurot ning investeeringuteks 5,6 miljonit eurot. Eesti Meremuuseumi Paksu Margareeta külastuskeskusele omistati tuntud rahvusvaheline ökomärgi Green Key, mis annab teadmise, et seda kandev asutus on pühendunud keskkonna mõju vähendamisele. Paksu Margareeta kompleksis on energiatõhususele kaasa aidanud targad automaatika lahendused ning keskkonnale kahjulike puhastuskemikaalide asemel kasutatakse pindade desinfitseerimisel aktiiv vett. Tähistamaks üheskoos rahvusvahelist puuetega inimeste päeva olid täna Mustamäe linnaosa puuetega inimesed kutsutud kultuurikeskusesse Kaja adventiaja alguse vastuvõtule. Kui varahommikust keskpäevani sai lustida rõõmsal hommikudiskol, siis pärast lõunaks olid teil Ait muusikastuudio noored lauljad ette valmistanud kauni kontserdi. Pühapäeval oli puuetega inimeste päev.
Täna tähistas Mustamäe seda puuetega inimestele jõulupidudega. Meie rajooni eripära ongi see, et kui näiteks inimene elab neljandal, kolmandal, neljandal, viiendal korrusel ja ta ei saa iseseisvalt liikuda, siis ta ongi peaaegu nagu oma kodus vangis. Ma loodan, et lifti pilootprojekt ikkagi lähitulevikus sünnib. Tegelikult seal ei ole ju raketiteadust. Küsimus on lihtsalt selles, et see lifti teema on väga kallis. Puuetega inimesed on üha rohkem saanud meie ühiskonna osaks. Seega saavad nende mured meile rohkem selgemaks ja abivajadus samuti. Inimesed on harjunud, et nende seas on juba puuetega inimesed aastakümneid tagasi seda pilti eriti ei näinud. Ja kui mina algul tööle tulin, siis 17 aastat tagasi, siis oli ka, et kui läksid linna nendega ühistransportiga, siis ikkagi inimesed vaatasid. Aga nüüd enam keegi ei pööra meile tähelepanu, et nagu olemegi juba sulandunud ühiskonda. Üha enam tuleb nii vaimse kui füüsilise puudega inimeste hoidmist kui nende vajadustega arvestamist meie igapäeva ellu. Kalamaja muuseum kutsub linlasi osa saama väikestest jõuludest. Sündmusi jagub muuseumis nii väikestele kui suurtele. Koolidele ja firmadele pakutakse jõulukuulaga erinevaid teemaprogramme. Kalamaja rahvas saab jõulukuul osa erinevatest ettevõtmistest. Muuseumi oov on juba praegu väike imedema. Meie siin Kalamaja muuseumi oovis ka on kerkinud üles selline tore kuusemets ja parasjagu paneme ehted ka külge, et ikka tõeline jõul oleks tulemas. Aga kutsume siis kõiki siia Kalamaja, Kalamaja väikestele jõuludele. On ka väiksed meisterdamised ja piparkooki küpsetamised. Kadrioru parki kaudu jõudsid aeda kuused ja need on nüüd juba kenasti lumemütside all. Muidu meil on siin kenasti ju selline aed suvel, õitseb ja on ilus ja on kurke ja tomateid, aga talvel kasvas näe kuusemets siia. Oma kohale jääb jõulusõim, kus saab vaadata Jeesus lapse sündi ja püha perekonna lugu. Kohalik Kalju kirik aitab korraldada kontserte. Mõeldud on sellelegi, et lapsed saavad oma käega meisterdada asju ja need hiljem kaunistustena kuuskede külge riputada. Meil on meisterdamise päev on 16. detsember Kalamaja muuseumis, et saavad jälle kõik pered ja lapsed tulla meisterdama. Aga loomulikult, kui keegi tahab oma ehtesi ja kuuse otsa tuua, siis see on alati oodatud. Jõuluaeda on lisatud nostalgiatki. Ajal, kui noorem põlvkond on harjunud plastikutega uisusammu võtma, mäletab vanem generatsioon teissuguseid suuski. Jõuluvanadki pidavad sellistega kinke tooma. Need on püttilauad, nii nimetati omaaegselt Tallinna suusavabriku suuski. Ja sõitsin vist minagi nendega kauges-kauges lapsepõlves. Näed, liiguvad ka, aga oi, au! Detsembrikuu jooksul toimuvad erinevad teemaprogrammid. Õpetajad saavad sinna veel aegu broneerida. Lund lubatakse aina juurde. Vaatame üle, millist ilma lubab aga Tallinnasse keskkonnaagentuuri ilmaprognoos. Ööl vastu teisipäeva on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -6 kuni -9 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Külma on -8 kuni -11 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega sajuta ilm. Külmakraade on -9 kuni -12 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -6 kuni -9 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega sajuta ilm. Külma on -7 kuni -10 kraadi. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas juba homme õhtul ikka kell 18.15. Ja ärge unustage ka meie lugusid järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!